Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Yes. Ukua unammisut isiginnaakkagut tassaapput B-67 aamma GSS tamarmik Nuummeersut. B-67 pingasoraaqalluni siuaqqavoq. GSS suli isertitaqanngitsoq. Hans Frederik paarlaasoqarsimannguatsiarpoq ilaa. Suu, tassa B-67-imi iserpoq nummer 7, Gideon Corneliussen, anillunilu nummer 20, Kent Jeremiassen. GSS-imi iserpoq Mik Holm, nummer 18, anillunilu nummer 5, Bent Salling. Pissanganaq qanormita una minutsit 45 tulliuttut qanormita ingerlassaqaat. Periarfissatsiarsuaq taama inissaqartigisoq tuninerluppa. Patrick Frederiksen. Kingumut Niels Svanemut. Nukappi. Carsten Møller Andersen. Patricki. Nukappimut. Gideon Corneliussen. Periarfissarsiornerani Kuutak K. Olsenip unammillerluarpaa. Kisiannili GSS-i arsaq anisiinnarlugu. Henning Bajeri. Niels Svane. Hans Christian Poller. René Eriksen Petersen. Nukappi. Tassa tunioraaterusaarpaat. Imatut formationertik immaqa soorlu allanngortorujussuarsimanngikkaat ilaa. Malunnartoqanngilaq suu. Tigullatsiarpaa. Nukappi. Periarfissanileraluartoq. Pulalluni feltip iluanut arriillisinnerani. Niels Svane. Taama titarnermut qanitsigisoq naluara. Måleriarsinnaanersoq immaqa. Ilimanaq sakkortulaamik. Inuppaaluit akornannut tunniuteriassagaa kisianni aamma niaqummitsillaqqissuinnaagamik naak taanna ataatsigut. Assersuisut ilaa toqqiinnarlugit. Patricki. Nikolaj kisianni Patrick eqquinnarlugu, Patrickip sinaatungaanut sakkortujaakasimmik Nukappip. Niels Svane målimiittuminnut. René Eriksen Petersen. Niels Svane. Nukappi. Hans Christian Poller. Tassa immaqa massakkumut Timmy Holm Jensenip uani regionsmesterskabernermi GSS-imut ajorsarsimanertik aaqqikkusullugu. Akiniaalaarusullutik immaqa massakkumut iluatseqqavaa. Suu. Tassa soorlu aamma taama arsaanassappata ilimanartoq ilaqqilaassagaat B-67-ip. Aap. Uani takusinnaavarput Malik aamma taamannga inuit pingasut akornanni arsaq unitseriarlugu iluatsinngikkaa. Saassussiniarneri iluatsinngitsooraangamik ilisarnarnerusarput tassa inuit ataasiakkaat ikiorteqarpiaratik pigaangamik uani massakkut aamma kaajallalluni tunisassarsiorpoq. B-67 illuatungaatigut saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Qeqqanut Kunuuti Klemannimut tunniuteriaraluaraa iluatsinngilaa B-67-illu tigugaat. Aamma GSS tigoqqippaa ungasianiit måleriarluni. Aqqalu Sandgreen. Aa, naamik. Ingerlavoq aana. Nummer 18. Suleqatigiinnissamut iluatsinngitsooraangamik nukipparujussuit tassa atortaramikkit ilai saassussinissamut aallaruttortut uteriasaartussanngorlutik. Aap. Taamaammat nukippaaluit ilaanni pisariaqanngitsumik atortarpaat soorlu aana aamma asuli tunniuttoorpa. Nukappi periarfissarsiorpoq. Nikolaj Kreutzmann. Isuatungaanut Pavia Ville. Arsamik aallertumik amigaateqalaarpugut kina suleqataarusulluni imminut pilliutigiva. Massakkut uninngarnermik isigalugulu arsalik suniartoruna. Kunuuti Kleemann. Arsaaffiup iluani assorsuaq sulilluartarpoq. Iluatsippallaarnagu B-67 tigoqqereeraat periarfissarsiussapput. Patrick. Talerpiata tungaanut. Qeqqanut. Nikolaj Kreutzmann. Ken Timmaanivoq ila. Henning Bajari siulliuniarfigalugu tunamukanneq tunniuteriaraluaraa iluatsinngilaa. Malik Jeremiassen tiguaa Kunuuti. Kleemann siumungaatsiaq arpatassillugu. Aqqalu Sandgreen iluatsinngikkaa tigoqqaalaarunaraluarpoq. Kisianni målspark arsaanisimammat. Taamaalilluni målinik ingerlaannaq Nukappimut saamiata tungaanut. Qeqqanut Patrick. Patrick Madsen. Aamma isuanut. Aamma saamiata tungaanut. Nukappi. Sinaanut. Uteqattaartorusaarpaat Henningimut Patrick. Qulaatigut tunniuppaa nummer 7. Frispark. B-67-imut. Arsaaffiup saamiata tungaani. Gideon Corneliussen. Periarfissarsingajakkaluartoq naallerneqarami. Takoriartigu qulaateriarlugu. Annertuallaanngikkunaraluarpoq attornera kisianni uppisikkamiuk. Taarsisoqalerpoq GSS. Isilerpoq nummer 99, Kuno Eriksen Petersen. Anissaaq nummer 22, Gudak K. Olsen. Arlaannik allannguiniarsimalerneramik kinguarsimasoq aniseriarlugu. Soorlu siukkamik isertitsisut. Frispark. Hjørne. GSS-ermiut kingulliullutik attorsimammassuk. Taakku hjørnerluni isimmitsissaaq nummer 10, René Eriksen Petersen. Aqqutaat tamaat. Taanna peerneqartoq Patrick Frederiksen. Niels Svanemut. Målmandimut utimut akeqqatik sassartinniaqqaarniarlugit. Talerpiata tungaanut Hans Christian Boller. Siumungatsiaq Renémut. Siulliunngitsoq. Qulaatigut tunineqarpoq aana Gideon Corneliussen. Tunuani Patrick ikioriartorpaa. Patrickillu ungasianiit måleriarpoq. Aammalu målmandi eqquinnaavillugu Søren Olsvig. Taamaalilluni GSS massakkut periarfissarsiulissaaq. Søren Olsvig. Siumungatsiaq qutsiakkut. Nukappiaq akornusersorneqarani sakiammeriarlugu unitsikkaa arsaarpaa Kunuutip imaluunniit Kunuup. Illuatungaanut Saamimmut. Oqalusuukasiuvoq taanna Hans Brummerstritsi. Aamma Kunuuti Kleemann, Hans Brummerstritsi, toqqallallugu tunigaluarpaa. Niels Svaneli inissisimalluarpoq. Immaqa uani GSS-ikkut paarlaanermini Kuutak K. Olsen taarsernerani immaqa saassussineruniarlutik ukua tunuarsimasut allannguallalaarlugit Malik Jeremiassenip kinguaallannerutilaarlugu. Suu. Taama isikkoqarpoq tunuanut Maliup Henning Bajari. Bajari. Saavaniilersimavoq. Aajuna arsaaffiup sinaani aqutsisuat Palu Eriksen Petersen. Anivoq isissalluni. Aajuna anisoq Kunuuti Kleemann iserpoq. Immaqa nukkani ornillugu. Palu Eriksen Petersen. Aamma allanngueqqilaarput inissisimanerminnik. Aarlumi taaka René Eriksen Petersen tungaanut nikuippoq. Inuujuk sassarternerulaartillugu. Ajuttaasoqarsimammat. Ajavinngikkaluarlugu kisianni tunuani assani illuttut. Attuukkamigit taamaalilluni nalilerpaa ajuttaasutut. Tassa ullumi unammineq siulleq malinnaaffigalugu oqaatigisarput immaqa oqaatigeqqittariaqarparput maannamut, unammersuarneq aallarteqqaarmalli ajoqusertunik takullattaaratta anniareersunik imaluunniit ajoqusertunik, kisianni ippassarlu ullumilu unammisut qanoq oqartarpat. Immaqa nassaariartuleriaramik taamaattoqarujussuarunnaarpoq qujanartumik, neriuppugut taanna ingerlaannassasoq taamatut. Taama kingunerisinnaavaa immaqa arsaattarfiup sungiukkiartornera uani arsaattarfiup naqqat qanoq natertaa. B-67 arsartunik marlunnik inuusuttunik sukkasuukasinnik isertitsinialerpoq. Nummer 9-mik kiatilik Christian Evaldsen. Aammalu Niels Patrick Jensen. Ai, ala. B-67 isertitsingajaapput. Paarlaalerput. Aniartorpoq Hans Christian Boller. Aap. Aappaa. Pavia Ville aniartorpoq, sissalluni Christian Evaldsen. Niels Patrick Jensen iserluni. Arsarneq aallarteriataramik suli allagisinngitsoq. Anivoq nummer 27 kiatilik Pavia Ville. Pavia Ville. Iserluni Christian Evaldsen. GSS tassa suli uku isertitat taamatut ingerlapput. Minutsit 67 tungaanukarneranni 61 minutserpugut. Nuanniivittarpoq sineriammi aamma tutsiuttoqanngitsuulaanngilaq. Suu, taamaappoq. Taanna aamma ukioqqortunaarserusunnatalu inuusunaarserusuppallaannginnerput. Suallattaalaarpara. Aajuna. Nikolaj Kreutzmann. Niels Patrick Jensenimut. Mik Holm. Inuujuk. Malik Jeremiassen. Kisianni B-67 arsamik tigusivoq. Aajuna Christian Evaldsen isertoq. Niels Patrick Jensen. Isertuappaa. Suu. Carsten Møller Andersen illuatungaanut. Nukappi Christiansenimut. Henning Bajari. Malik Jeremiassenilu. Suli GSS perusuttorsuugaluarpoq, tassa tunniutiinnavinngilaq. Suli sukataarpoq aamma isertitsiniarsariniarluni, taamaammat arsartutit allanngullattaarpaat. Frispark. Ai. Maa oqalunneqalaassapput Carsten Møller Andersenilu Kuno Petersenilu. Assammipput, dommerip piumasarivaa. Aqqiisinnerani takoreertigu. Arsaq ataatsikkunga attoramikku tamarmik. Kuno. Appaata uppiutigaluni nusuinnaramiuk. Suu. Inuujuk. Arpatassiivoq, kiap siulliuffiissavaa. Brian Rosenkleist anillalluni. Assorsuaq una unammineq naammassippat pissanganarpoq tullia. IT-79 aamma G-44 unammisussaapput. Immaqa kigutigut kiillugit isiginnaassavagut asuki. Pissanganartorujussuussapput. Taakkuli pitinnagit Qanorooq isiginnaaqqaalaarumaarparput una unammineq naammasseriarpat. Tassami finalimut angummanniarunik tamarmik ajugaanissaq atorfissaqartippaat. Tassa arsarnerup nuannequtaa. Suu. Aatsaat taama målinik nikingatigisunik takuvugut una uuma unamminerup siulia 14-1. Avannaaninngaanniit Ilulissaneersoq Kujataaneersullu Eqaluk 54. Unammereernerup kingorna eqqarsaatiginerani unammisaqattaartarnerit Avannaani Diskobugtimi aamma sakkortulaangaatsiartaqisut. Assut pitsanngorsaataangaatsiarsimasutut isikkoqarput. Aammalu Nuummi holdit arlallit aamma unammillualaavissortarnerat eqqarsaatigalugit. Kujataani immaqa taamaalilluta kinguttuulaarpugut sakkortungaatsiamik imminut unammisinnaanerat killeqalaarluni taqqavani. Niels Patrick Jensen arsamik ingerlatsivoq. Christian Evaldsen. Tassa minutsit tulliuttut ukua arsarneq imatut annerusumik tamarmik eqqissiallaatiginngilaat tamarmik periarfissarsioqqikkusullutik ilungersorput. Suu. Patrick Frederiksen kinguarsimasunngorsimasoq takusinnaavarput. Hans Christian Pollerup taarsertinneratigut Christian Evaldsen arsaaffiup qeqqani arsartuummat. Lars Ole Olsen. Tunisissai pingatserput Hans Brummerstedt. Aamma Gideon Corneliussen arsaq pilernguppaat. Måliminnittumut kingumut Brian Rosenkleist. René Eriksen Petersenimut. Assut aalassarikkaluarpoq. Suu. Arsaq nassanngitsoorpalunni immaqa sukkanermik. Aajuna Henning Bajeri kingukanneq. Ai, Nuki Frederiksenip. Mianersoqqussummik. Kingusinaarluni arsaq periarunaramiuk inuttaa. Soorlu dommeri Poul Olsenip allagartaq sungaartoqaap tigoreersimagaa. Taamaalilluni mianersoqqussummik tunineqarpoq Nuki Frederiksen. Aana. Aap, isimmereeraa isigaatigut tummaramiuk. Takusinnaavara maani nikorfaffigisatsinni GSS arsartuani Malik Jeremiassen marlunngussasut. Aappaa neriataanngikkuni. Aap. Christian Evaldsen. Aamma arriinngilaq. Palu Eriksen Petersenip. Anisitaa paarlaasoqaqqaalaassooq. Aana Aqqalu qaninaaginnarlugu aniartorpoq. Aqqalu Sandgreen anivoq. Iserlunilu nummer 17. Malik Jeremiassen. Ateeriit aappaa saavani aappaa tunuata tungaani. Aappaa nummer 9, aappaa nummer 17. Malik Jeremiassenit arsaqatigiipput. Taagussallugu piuminarnerussaq. B-67 aamma taarsiinissaminut piareersarpoq. Takusinnaavara nummer 24, Nukappiaraq Dahl Thorleifsen. Soorlu isertinniaraat. Piareersarpoq. Anisussatullu takusinnaallugu Henning Bajari. Minik Jeremiassen. Brian Rosenkleist, arsaqatiminut. Patrick Frederiksen. Angutimut arsaqatiminut. Isertussatut piareeqqasoq takusinnaavara nummer 24-rsuaq. Nuka Bjarkdal Thorleifsen. Aamma nummer 11-mik kiatilik GSS-ikkunni Vilhelm Holm. Uani. Arsaq angumerineqassanerpaa anivorlu. Paarlaasoqalerpoq. Siullermik Henning Bajari. Marloraarnikuuvoq. B-67 pingasut målinik siuartinnikuullugu aammalu Nuki Frederiksen anivoq iserlunilu Vilhelm Holm. B-67-imi iserpoq Nuka Bjarkdal Thorleifsen. Nuka Bjark nammineq angerlarsimaffimmini inunngorfimmini kisianni trøjeqarluni allamik. Aap. Hjemmebanertoqarumanngimmat hjemmebanerpoq aat. Tassa isiginnaartunut oqaatigilaarumaarpara ima aqagu unammineq siulleq ingerlanerani aaqqissuisuninngaanniit FC Asummiuninngaanniit maani nikorfaqatigaqatallalaarumaarama sivisunngitsumik. Tassa angunnikuunngikkaluarlutik aaqqissuipput. Maani Sisimiuni unammersuarneq piviusunngortikkusullugu. Kuno Petersen, Minik Jeremiassen. Taakku aamma Malik Jeremiassen tuneriaraluarpaa siukkanngorsimavoq. Sanileriipput taaka. Aappaa saamiata tungaani aappaa qeqqani. Suu. Inuujuk forsvarimut uteqqissimavoq qeqqanut. Aamma takusinnaavarput Niels Patrick Jensen saava tungaani iseqqaarami talerpiata tungaani, saamiata tungaaniikkaluarami. Arsaaffiup. Christian Evaldsen. Lars Ole Olsen saassussinerani. Akornusersaarimmat dommeri sikkarpoq, frispark GSS-imut. Masianik måleriaraluarpoq. Målit uniulaarlugit. Brian Rosing Kleist. Niels Svanemut. B-67-imut aamma kinguarsimasuini nikilaarsimasut Nukappi qeqqanut pisimavoq Niels Svane talerpimmut pilluni Patrick saamimmut. Aap. Kiamita simmissavaa. Niels Svanep. Apeqqusigassaagunanngilaq, immaqa naalagaaffigigunarpai frispark ippassaq isertitaa taamaammat kusanartigisoq. Måleriarsinnaavaa aamma qeqqanoorsinnaavaa niaqummitassanngortissinnaallugulu. Niels Svane. Sakkortujaakasimmik kisianni måli qulaallugit. GSS-ip arsaq ingerlappaa. Malik Jeremiassen, Kuno Petersen. Balu Eriksen Petersen. Malik Jeremiassen. Malik Jeremiassen. Tunuatigut aporamiuk. Frispark. B-67 kinguarsimasui periarfissarsioriarput Nukappip qeqqatigut qummut. Niels Patrick, siumut arpatassippaa René Petersen Eriksen periarfissarsioriarluni. Tunumut Niels Patrick. Ajuna, assaakkusaana Christian Evaldsen. Christian Evaldsen toqqallugu isertippaa. Niels Patrick Jensen kinguakkut tunniussaa inissilluaavillugu. B-67 sisamaraartillugu. Aajuna takoqqissaarput. Kusanaq. Attorneq siulleq inissilaarlugu. Målmandip inuugaanut. Suu. Periarfissippallaarnagu. Inissippaa toqqallallu. GSS periarfissarsiorpoq. Tassa GSS isertitsisinnaasuuguni upperinerulaalersinnaagaluarpaa aamma arlaatigut. Kisianni aamma B-67-ikkut iniminni paarlaattaqattaaraluarlutik inissisimalluaramik. Niels Patrick Jensen. Gideon Corneliussen. Carsten Møller Andersen. B-67 periarfissarsioriarpoq. Kisianni GSS-imi arsartut ilaat Mik Holm attoriarlugu arsaq animoq. Qutsiaq qeqqanut kisianni arsaq anisoq målspark GSS-imut. Unammineq naammassippat Qanorooq aallartikkumaarpoq, Qanoroorlu takoreerutsigu unamminerup tullia. IT-79 aamma G-44 isiginnaassavagut. Pissanganaqatarsinnaavoq taanna unammineq aamma. Unalu taanna unammineq uuma tullia kikkut finaleratarsinnaanerannik aalajangeeqataarsinnaavoq. Piareersarluarsimanerit ajugaajumaarput, ajugaasoqassappat kisianni aamma naligiinnartoqarsinnaavoq. Patrick Frederiksen, Niels Patrick Jensen, Patrick suli ingerlavoq. Animooriagaluaraa Inuujuup siulliullugu. Kisianni B-67 aamma tigoqqikkaa, Niels Patrick Jensen misiliigaluarpoq. Målsparki. Lars Jørgen Olsenip. Palu kisianni tunisaqarani. Arsaq taamatut uteqattaarpoq, René Eriksen Petersen. Christian Evaldsenimooriagaluaraa. Patrick Uterri Frederiksen misiliivoq, kisianni måli qulaallugit. Aamma aqqissillaqqittukasiuvoq. Uani Arsallammik toqqaassaguit, tassami toqqaasinnaagaluaruit, kinaillu toqqassagaluarpiuk? Assut. Immaqa siusinnerulaakkut eqqaasara. Nalunangajannermik massakkut uani B-67-imi nikerarlutillu periaramik ilaatigut arsarluarlutik aallartereersut aamma anigamik. Halvleg ataasiinnaq aallaavigalugu toqqaanniarnissaq ilaatigut aamma ajornakusuussagami. Taamaammat imaassinnaavoq uanga nummer 10 isiginiarnerugiga. René. René, B-67-imi. Aamma ajunngiippoq. Joo. Illuatungaanut saassagutsigu. Imaattoq. GSS-imi imatut ersarivissumi aamma sassartoqannginnami. Sukataartartortai aamma ataasiakkaat anigamik. Aap. Pissanganaq kinamita toqqagassaasoq. Joo. Ila. Kisianni tassa una unammineq naammassippat ingerlaannaq Qanorooq aallakaatinneqartussaavoq. Minutsit 10 immaqa missaat, imaluunniit 10-inorpaat. Unamminerup naammassinissaanut. GSS. Kisianni unamminerup massakkumut inernera taamaakkaluartoq 4-0, kisianni soorlu GSS-ikkut imatut nikallorujussuanngillat. Aammalu periarfissarsiorniaqattaarlutik. Suu. Arsarluarnermi eqqaasissagutta uani Patricki tunuartiternera massakkut aamma kigaallaatigigammiuk, arsarnermik ersigunnaangajalluni, kisianni aamma Carsten Møller Andersen qeqqani akiulluartorujussuusoq aamma immaqa eqqartorneqarsinnaagaluarpoq. Saa. Suu. René. Immaqa tusaasimagaanga. Atagu. Pissanganarpoq. Målini isertitsisoqaqqissanersoq massakkut tassa 83 minutsit ingerlareerput. Tassa. Aana, aana. Oj. Gideon Corneliussen. 5-0 B-67-imut, minutsit 84 ingerlareertullu. Isertitsisuuvoq. Nummer 7. Gideon Corneliussen, aana isertitsinera takuarput. Målimiittoq. Nikiseriartinngivillugu. Tassa uani arsaaffiup iluani nukariit pingasut arsarput. Palu, Kuno, aammalu René Eriksen Peterseniupput tamarmik. Aap. Aamma unammisut tullissaa aamma qatanngutigiittoqassanerlutik. Aamma peqarpummi. Peqarpoq. Suu. Kuno Petersen. G-44-mi qatanngutigiit marluugunarput nammineq qatanngutigigaat. Aap. Tassa eqqaasitsissutigilaassavara minutsit immaqa tallimat missaat qaangiuppata unammineq naammassippat. Qanorooq ingerlaannaq aallakaatissavarput. Aammalu unamminerup tullia IT-79 aammalu G-44 Qanorooreeriarpat malinnaaffigissavagut. SMS-ersinnaavusi 1717-imut allallusi GM19 allaqqaariarlugu atia naggataalu allallugu. Ilissi isiginnaartut ukioq manna suliassaqarpusi, tassa aalajangiisuusussaavusi KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaani toqqaanissassinnik. Toqqarneqarnerpaaq, taaneqarnerpaaq, unammersuarneq una naammassippat, toqqarneqarumaarpoq. Taassuma 5000 kroner pokalilu akissarsiariumaarpai. Aamma SMS-ersimasut akornanni toqqaajumaarpugut. Makitsigutta makitaasorlu tassa taanna iPhone XS-imik pinnakkumaarpoq. Suli SMS-eqattaartut amerlanerusinnaapput. Imaassinnaavoq aamma allanngortoqaratarsinnaasoq. Taava una eqqarsaatigalugu aaqqissuisut toqqagaat taavalu isiginnaartut, KNR TV-kkut isiginnaartut toqqagaat. Qanormita nikingatigissava? Tassa pissangagisarput. Suu. Aamma una arsallaqqittukasik René. Ukua taamatut qatanngutigiikkaarmata toqqagassaaleqinalaassooq anaana ataataalluniluunniit. Immaqa avittutik illersuipput aappaa taappai. Agguarpat. Aana Gideon Corneliussen, Patrick Frederiksen, aamma qeqqanut. René isertitsingajappoq, ala. Aaqqillisinnerani. Hans Brommerstedt, Vilhelm Holm, Malik Jeremiassen utaqqisimasoq, Aputsiaq Larsen nappaavoq. Minutsit ikittuinnanngoqqapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 tallimaraaqqavoq. GSS isertitaqanngitsoq. Aamma piffissaq ilassutaasinnaasoq annertungaatsiarnaviarunanngilaq, annertuumik uninnganikuunnginnat. Taarsiinerit kisiisa. Aa, ukua. Soorlu B-67-imi aamma isertoqassasoq. Jep. Nummer 26 kiatilik Ivik Paulsen. Isissalluni piareersimavoq. Christian Evaldsen. Palu eqquinnarlugu Inuujuk. Hans Brommerstedtimut. Lars Ole Olsen. Una, unammineq qanoq oqartarpat. Piffissaq aallartinnialuusalaarnikuuvoq pissanganalaarluni kikkut taamatut arsarnermik ingerlatsissinersut. Tassa dommerit nalunaarfigaatigut minutsimi ilasillutik, tassa aajuna halvandet minutsi missaa qaangiuppoq unamminerup naammassinissaa naatsorsuutigissavarput Paul Olsenip dommeriusup. Christian Evaldsen, Patrick Frederiksen, Nikolaj Kreutzmann, Gideon Corneliussen, Gideon Corneliussen aallarpaa una arsaaffiup saamiata tungaatigut periarfissarsiorluni. Kisianni Mik Holm assersuilluarpoq. Mik Holm, qutsiakkut. René, tunniussilluni, Nukappiaraq Dahl Thorleifsen. Oho. Ala. Tassa sekundit amerlajunnaarput arsaannerup naammassinissaanut. Una isertussaq isissanerluni. Arsarlu unitsinneqarpat aatsaat taarsiisoqartussaalluni. Kuno Petersen, GSS-imi. Kisianni ikiorneqannginnami tunisissaaruppalu. Søren Olsvig. Mik Holm. Sikangaliipput dommeri. Suu. Kuno Petersen. Aammalu misiggarpoq. Ajoraluartumik Ivik isinngitsoorpoq. Taamaalilluta B-67 tallimaraartoq GSS isertitaqanngitsoq unammineq malinnaaffigaarput. Maanna una unammineq naammassimmat Qanorooq aallakaatissavarput, Qanoroorlu naappat maanngaanniit aallakaatitseqqissalluta maanna målit isertinneqartut Henning Bajeri siulliup isertitaa, isertitaa taappaat aajuna. Taava aajuna aamma Christian Evaldsen torrattorujussuarmik inissillugu isertitaa. Aammalu Gideon Corneliussen. Målimiittoq ikeriartinngitsoorlugu. Tassa maanna KNR-TV-mut aallakaatitsinerput nuupparput, Qanorooq naammassippat maani unamminerup tullissaa IT-79 aamma G-44 malinnaaffigissavagut. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq.